Akuluakulu ndikatere apaso nde ndabweranso. Nkhani yomwe ndabwera nayo pano ndiyokhudzana ndi mzibambo wina ku mzimba. Basitu kunyamula chigubu cha petulo. Basi akuti akamusambitse nacho mkazi wake. Akatero ndi kuti ndikumubutsatu moto pamene paja. Nkhani zake zambanjatu zomwezi. Tifotokoze bwinobwino nkhani imeneyi kuti chachitika ndi chani. Kumzimba kuli dera lina lomwe limatchedwa kuti no Suwe. Mudera limeneli munali mzibambo wina wa zaka 35 dzina lake Kenneth Banda. Chomwe chinachitika ndi chani ndi Kenneth Banda. Kenneth Banda anali ndi mkazi ndipo amakhala limodzi basi banja mukudziwa amene zimakhalira. Komatu akuti khala ngati Kenneth Banda amamumenya mkazi wakeyo, amamuzunza gender based violence, amamupangira nkhanza. Mzimayiyo ataona ndifele kubanja basitu ndikulekana naye mamunaye. Uyuyu Banda ataona zonena kuti mkazi wandithawa yatiyesetsa kukoka moyo kupita patsogolo 11 basitu nkono ta siyogwirabe yaye. Munthu une ndiuperewera china chake. Ndiuperewera ndani? Mkazi wanga. Nde ndipanga bwanji? Basitu nde kuyesa ukambirana naye motere mkazi uja samavomera. Amakana kuti ayi sindikufunani. Ndikanena kuti ndazituluka basi. Kena kuno uyu ataona zoti apa sikugwiratu basitu kukatenga nde kuti chigubu cha petulo, mafuta oyendetsera galimoto. Ende mukudziwa zonena kuti amene aja akangogwira moto sizimakhala zamasewera. Mmakomo mutu mmakwalalamu ngati agwira wakuba mukudziwa kunena kuti amalangira chani basitu anthu kumuwaza petulo ndokumuotcha. Apapa nkhani yake inali yonena kuti mzibamboyi amafuna akamuotche mzimayiyo. Akangomupha basi kukangomubutsa nanga si akundikana kuti ndipanga bwanji nde iye ngatakukana kuti sakufuna akhale ndine sindingaloleso zonena kuti mamuna wina amukwatire mkazi ameneyo basi nde kuti solution ingokhala yonena kuti no basitu nde ndikangomuyatsaru ndikangomuphatu basi kupita kumene kuja nde kuti ndi laita yake kunena kuti napapa ndikakamuwaza nde kuti mafuta amene wawa kumusambitsa nawo kumbutsa pati pomwepo. Now what happened? Kufika kumene kuja anthu anapeze kuti apanga intervene basi munthu uja ndikugwidwa kulelesa dzanizani basitu ndikumtengera nde kuti ku polisi. Izitu zinkachitika nde kuti pamene panali pa 26 January chaka chomwe chino cha 2026. Tulitu kusuwe kumeneko ku mzimba. Amene mmakhala ku mzimba chakumenekoko nde mukudziwa bwinobwino zomwe tikukamba za dera lanu. Now what happened next? Munthu uja anapezeka zonoti wamangidwa. Amene yitu Kenneth Banda. Atammanga choncho basitu ndikumtenga wautali kupita naye nde kuti ku polisi. Wakhala kumene kuja kumayendera nkhani ja nde kuti kupita ku court chani mpamene no wagamulidwano kunena kuti ameneyu akwenera akagwire no ndende zaka 4 nde kuti akagwire ntchito yake jakalavula gaga chifukwa chonena kuti anali ndi zolinga zonena kuti no aphe munthu zomwe nde kuti ndizolakwika malingana ndi malamulo. Anakatha kubweretsa mabala opweteka komanso nde kuti mwina kunchotsera munthu moyo wake. Kuzona bwinobwino kumfunsa iye akunena kuti ayi inetu ndinaledzera ndesi zoti nali neyo chanizani sinali bwinobwino sinali nomo komano nde kuti mboni zimene zinaona zimene zinadzaleretsa kuti ayi mmene tingakugwira iweyo sizoti unali utaledzera. Unali uli bwinobwino, you were in your right mind. Unkaganiza bwinobwino ende unkadziwa chimene umachita. At the end of the day pamene pajapa chipande fewe nde kuti nokulowelerapo unakapezeka zotwaro wamupha munthuyu. Pamene munthu uja waponyedwa ndithu kuwaya kuti nde kuti no akaseve jere. Nkhani ngati zizi ndi zodabwitsa kwambiri. Kufuna kuwotchana ndi petulo, nkhani zake tikufuna kubwererana mbanja. Kwa mukati mumvesese bwinobwino banja linatafwa chani akuti tu nkhani zake ndizonena kuti iyeyo anali abusive. Amamutani amammenya mkazi wake amamchitira nkhanza ndi zimakhazi kumazitika m'makomo. Azimayi akuzuzidwa. Enanso ali ndi azimayi abwino akazi zawo abwino koma nde kuti ukhuluku akatere apange zosokonekera atere zibwezi chani osamsamala mkazi. What will happen next? Mkazi ujano akakhala watopa ndikupita kapena wina wamutenga ikhale no basi no nde kuti chani no sopa.
sindikufuna amene apite. Ukunkakamira bwanji ngati umampanga abuse munthu amene umamukonda sumamuchitira nkhanza. I think tarolapo 1 or 2 lessons. Guys, we are back now. Makamaka ndi update athu aja timabweretsa tinkhani makamaka timaskando tomwe tikuchitika timilandu ndi apa tabweraso now. I think we have been able to get some microphone ndetikha tikumayenda limodzi. Subscribe ku Malawi Trends TV, tipangeni follow ku TikTok amene mmatipeza ku Malawi Trends TikTok, komanso ndekutito amene muli ku Facebook you can also ndekuti follow us kumenekoko. Akuti